Heddi byddwn ni'n edrych at rhai o'r superpowers rhyfedd o mos, ond cyn hwnna, rholiwch yr intro. Yma, mae gen i bach o mos sydd wedi sychu'n drylwyr dros ychydig o dyddiau. Rydyn ni'n gosod y mos hwn mewn disgyl o ddŵr a'i symud o gwmpas i sicrhau bod y cyfan ohono'n cael ei wlychu. Rydym wedi cynyddu'r ffilm hon i 5 gwaith cyflymder arferol, a fydd yn caniatáu i ni arsylwi ar y broses yn gliriach. Ar unwaith, gallwch weld y mos yn dechrau chwyddo wrth iddo gymryd ddŵr, a phigmentiad gwyrdd a dychwelyd i'r dail allanol wrth i'r chloroplastiau adfywio. I'r rhai ohonoch sydd efo diddordeb, credwn fod y mos hwn yn fath o mos plu. Yn anffodus, nid oes gennym broolegydd ar staff, sydd yn gwneud adnabod yr union rhywogaeth a genre yn anodd. Ar ôl tua 10 munud yn y dŵr, dyma'r canlyniad. Mae'n mos bellach yn llawn ac yn iach gyda dail gwyrdd byw. Addasiad esblygiadol yw hwn sy'n caniatáu i mos oroesi cyfnodau o sychder parhaus. Ar gyfartaledd, gall mos oroesi yn y cyflwr segur hwn am 2 i 5 mlynedd. Ond gall rhai rhywogaethau oroesi ei trochi am bron i 20 mlynedd. Pan fydd y glaw yn dechrau eto, ychydig iawn o amser y mae'r mos yn ei dychwelyd i fynd nôl i'r gyflwr arferol, gan ffynnu mewn amodau sydd â gwylybynaeth ffres. Mae hyn wedyn yn arwain at mos yn rhyddhau sboriau i'w hatgynhedlu gan dechrau'r cylch hwn eto. Ac yn anffodus mae yna yn ddod ni i'r diwedd, ond diolch yn fawr iawn am gwylio. Please rhannu, hoffi a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!